Well, so I want to minister tonight that we need to rejoice in the Lord. Tuni takin ah kong gen nop in ah Pasian sungah lungnopna, lungdam ding hong gen nuam ing. Our rejoicing in the Lord Pasian sungah lungdamna, lungnopna in ah is not based on the good circumstances in our life. Kim le pam a i nuntakna tungtawn tawh kinga hi lo hi. We are to rejoice in the Lord regardless of what's happening in our life. I nuntakna sung bangbang a piang zongin ah Pasian sungah i lungnop ding ahi. Rejoicing in the Lord is based on our relationship with Him. Pasian sungah lungnopna i cih in ah amah tawh i kizopna hi. And as I rejoice in the Lord, Pasian sungah kei ka lungnopna it's an expression of my faith and trust in the true and living God. Amah ka muanna a nungta Pasian ahi hi. Let's go to Philippians chapter 4. Philippi a lian 4, Philippi a lian 4-na en dih a. The Apostle Paul is in prison in Rome. Nungzui Paul pen Rome ah om hi, thongkia hi. And yet he writes these words to the church in Philippi. Philippi te kiangah tua thongkiatna sungah a at hih lai ahi hi. Philippians 4, verse 4. Philippi a lian 4 a neu 4-na sungah, Rejoice in the Lord always. Topa sungah lungdam tawntung un. And again I say, rejoice. Ka hong cihsa bangin tu-in zong lungdam un, ka hong ci kik. Paul, who is in prison for preaching the gospel, Paul pen thong sungah lungdamna thu gen hi. tells everyone around him, A kim a pamte kiangah lungdamna thu gen hi. Don't worry about me. Kei hong lungkham kei un ci hi. Keep your focus on the Lord. Na upna uh Pasian sungah koih un ci. And rejoice in the Lord always. A tawntungin Pasian Topa sungah lungdam un ci. And again I say, rejoice. Kong gen kik bang hi, Topa tungah lungdam un, Topa sungah lungnuam un ci. Now, why is he having to say this? Bang hangin hih bangin Paul in gen a hiam? Because some people are struggling with rejoicing in the Lord. Pawlkhat, mi pawlkhatte Pasian sungah lungnopna ding haksa sa thei hi. Circumstances of life. I nuntakna sung i kim i pam ah, If we are not careful, i kidop kei leh kim i pamte tawh, will cause our focus to drift away from the Lord. Pasian tawh i kizopna pan kipial thei hi. Health issues, Gentehna in cidam lohna ahi zongin, financial issues, sum le pai haksatna ahi zongin, relationship troubles, nupa kal buaina ahi zongin, all of these things, if we let them, tuate kizawhsak leh hihte khempeuh, will come between us and our God. Hihte khempeuh Pasian tawh kizopna ah hong om leh. But we need to rejoice in the Lord always. Himahleh leh Pasian sungah pen tuate tawh kinga lo a i lungdam tawntung. Whether I have a sick body or not, I need to rejoice in the Lord. Ka cidam lohna ahi zongin, bang ahi phial zongin, a tawntungin Pasian sungah i lungdam ding ahi hi. Whether things are going good or bad, I need to rejoice in the Lord. A hoih a om phial zong, a hoih lo hong piang ahi zongin i nuntakna sungah a tawntungah Pasian sungah i lungdam ding, i lungnop ding ahi. Whether people like me or not, I need to rejoice in the Lord. Mite in hong deih maw, hong deih lo maw ahi phial zongin Pasian sungah i lungnop ding ahi. Whether I have money or not, I need to rejoice in the Lord. Sum le pai nei kei zongin Pasian sungah i lungdam ding ahi. Amen. All right. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. It is a decision. Khensatna hi hih pen. I make up my mind, I am going to rejoice in the Lord. Hih khensatna in pen Pasian sungah ka lungdam ding hi cih ei le ei khensatna hi. Amen. I want to go to the Old Testament, 1 Samuel. Lai Siangtho Thuciam Lui sungah Samuel masa en dih a. We are going to see about a woman of faith named Hannah. Lai Siangtho Thuciam Lui sungah i et dingah Hannah, numei Hannah thu en dih a. And she shows us Amah in bang hong lak a hiam cih leh, in the midst of a difficult life, haksatna, kim le pam ah buaina sung panin ah, discouraging circumstances, kim le pam ah lungkiat theihna tampi kawmkal panin, when she is able to get a hold of God, amah in Pasian tawh kizopna khahsuah lo hi. Everything becomes fine in her heart. Ama lungtang suahna khempeuh haksa mahmah ta se leh. 1 Samuel chapter 1. Samuel masa lian 1na sungah. Okay, I'm going to read just portions of this, and you can just translate for me. How's that? Yes. Because I want to save some time. In chapter 1, verse 1, A lian 1 neu 1na bang ci hiam cih leh, we see that there is a man named Elkanah. Hih lai munah Elkanah ci mipa khat om hi. And he has two wives. Aman zi nih nei hi. The first wife's name is Peninnah. Amah zi masa pen Peninnah hi a. And verse 2 tells us that she has many children. A lian neu 2na bang ci hiam cih leh aman ta tampi nei hi ci hi. His other wife's name is Hannah. A zi a khat bel pen Hannah ahi hi. But Hannah has no children. Hannah in ta nei lo hi. Okay? And yet, Peninnah, Peninnah in pen, she begins to mock Hannah. Hannah pen simmawh bawl hi. She tries to make Hannah feel like she is unworthy. Aman Hannah pen zahpi bawl in ah, thupi sim lo in simmawh bawl hi. Because Hannah does not have children. Hannah in ta nei lo ahih manin, Peninnah is trying to make her feel guilty and have shame and feel valueless. Peninnah in pen Hannah kiang man nei lo, bangmah lo in sim in ah simmawh bawl in tuat hi Hannah pen. And so let's skip down to verse 5. A neu 5na en suk le hang. And why don't you go ahead and read that? Amah in Hannah a it hangin Topa in amah ta neihsak lo ahih manin Hannah tungah tan khat bek a pia hi. But the Lord had shut her womb. Topa in amah naubu khaksak hi ci hi. You see, sometimes in our life, Khat veivei ciang nuntakna sung eite zong, when circumstances are not good, i kim i pam ah thu hoih lo om thei hi. It is the Lord who is working in our life. Tua piangsak pen a bawl pen i Topa hi hi. Hannah did not understand what was happening. Hannah in bang thu piang cih tel zo lo hi. All she knew was that she could not have a child. Amah thei bang hiam cih ta nei thei lo cih bek ahi hi. And yet the Lord is going to use Hannah Himahleh Topa in amah Hannah pen zang nuam ahi hi. To bring forth a son Ta nei ding deihsak nuam ahi hi. That's going to be one of the greatest prophets of the Old Testament. Lai Siangtho Thuciam Lui ah ta neihsak ding a tua ta ding pen a kamsang nasia mahmah khat hi ding hi. But right now, Hannah does not know what is going on. Himahleh tua ding pen aman theikhol nai loin bang thu cih pen amah This is a very hard time for her. Ama dingin ah lungkhamhuai mahmah hun laitak hi. And now read verse 6. A neu 6na sungah, Topa in amah ta neihsak lo ahih manin amah a el a zahpihin amah nakpitakin phin zel, hehsak zel hi. Her adversary here Hih lai munah galpa kua hiam cih leh, is Peninnah, the other wife. A zi masa khat ahi Peninnah ahi hi. She is provoking her. Amah in Hannah pen simmawh bawl in She is making her, to zel hi. She is making her feel unworthy. Hannah pen lungneusak mahmah hi. Peninnah has all these children. Peninnah in ah ta tampi hizah nei a. And yet here's Hannah, Hannah hi leh, hiah, who has a fear of the Lord, Pasian zahtakin, but she cannot have a child. Himahleh ta nei lo hi. And the next verse, let's read verse 7. A neu 7na, tua ahih ciangin a kumkumin tua bangin hi den hi, hi den uh hi. Topa in ah a paitoh simin Peninnah in Hannah phin zel hi. Tua ahih ciangin Hannah kapin an ne lo hi. Year after year, Kum simin ah kum khat, when they would go to the tabernacle to offer their offerings, biakinn ah pai in ah piakkhiatna bawl ciangun, Hannah would be ridiculed by Peninnah. Peninnah in Hannah pen ciamnuih bawl zel hi. And the scriptures tell us Lai Siangtho sung bang ci hiam cih leh, that she would only weep. kap hi ci hi. The burden was so heavy upon her. Ama tungah hih bang haksatna, lungkhamna teng puak lah. She was so sad that she could not even eat. Khasia mahmah in ahih manin an zong ne zo lo hi. Because her adversary was telling her she was not worthy. Amah simmawh nu in pen, amah pen simmawh bawl lua ahih manin amah na sa mahmah hi. Let's skip down to verse 9. Neu 9-na, amaute in Shiloh ah an a nek khit uh ciangin khatvei Hannah dingkhia in biakinn ah thu ngen dingin a pai hi. Tua hun laitakin Topa biakinn kongkhak khuam pangah siampi Eli in a tu hi. Okay, so now she's in the tabernacle. Hannah pen biakinn ah tu-in a om a. Eli is the high priest. Eli pen a siampi lianpen ahi hi. And Hannah is crying before the Lord. Topa kiang, Topa mai-ah kiko in Hannah pen kap hi. Please read verse 10. Tua nu nakpitakin lungkhamin Topa tungah thu ngenin nakpitakin a kap hi. She was in bitterness of soul. Nasa in amah khasia mahmah in Topa tungah nakpitakin kap hi. The burden was so heavy upon her. Ama tungah hih bang haksatna that there was a mahmah, giksa mahmah hi. Pain and a hurting inside her soul. Ama nuntakna lungsim sungah nasak mahmahna, khasiat mahmahna. And the scripture says she prayed and wept sore, meaning she wept uncontrollably. Amah pen kitheng zo loin nakpitakin kap hi ci hi. Sometimes in life, khat veivei nuntakna sungah days become very dark. Lungzin huai mahmah thei hi. Our hearts are very heavy. I lungsim vangik puak lian mahmah thei hi. We are downtrodden or overwhelmed in our spirit. I kha nuntakna mahmah zong kithanem thei hi. That is part of the human experience. Tua pen ei mihingte in ngeina ahi hi. But it is then that we need to look unto the Lord. Tua panin eite in Pasian maipha zon ding kisam. We need to hear the words of the Apostle Paul. Pasian nungzui Paul i kammalte zak kul hi. Rejoice again, and again I say, rejoice forevermore. Kong gensa mah bang note lungdam un a ci. Amen. Hallelujah. Rejoice in the Lord no matter what. Bangbang a piang zongin Topa sungah lungdam tawntung un ci. And so Hannah makes a vow to the Lord. Hannah in Topa kiang kiciamna bawl a. Please read verse 11. Amah in thuciamna khat bawlin, Vanglian Topa aw, nangmah in na nasemnu gimna nong et takpi-a keimah hong phawkin na nasemnu kong mangngilh loin na nasemnu tungah tapa khat nong piak leh Topa tungah a khan tawntungin amah kong pia ding a, ama lu-ah mulkiatna kitah lo ding hi, a ci hi. Lord, if you will give me a child, Amen. Topa aw, Praise the Lord. ta nong piak leh ci hi. I will give that child back to you. Tua nong ta nong piak, tua ta nang kong pia kik ding hi ci-in kiciamna nei. And she makes reference to a Nazarite vow. Amah in a lu tungah bangci a kiciamna bawl in ah, mulkiat lohna tawh. Which is found in the book of Numbers. Numbers sungah tua hih kiciamna Numbers sungah a om, which references no razor coming upon his head. Ama lu tungah sam mel lo ding, kiat lo ding cih. Hannah is saying, Lord, if you will give me a child, Topa aw, Hannah in bang ci, Topa aw, ta nong piak leh, I will give this child back to you to live in the tabernacle all his days. A nuntak sung tawntung nang a dingin biakinn ah nasem dingin kong pia ding hi ci. Hallelujah. Praise the Lord. Let's read verse 12. Topa mai-ah thu ngen in a om laitakin Eli in tua nu kam na en hi. In verse 13. Hannah a lungsimah pau hi. A mukte bek lingin a awging kiza lo ahih manin, ahih ciangin Eli in tua numei zukhamin ngaihsun hi. She was so heavy of heart. A lungsim sungah vangik lungsim na, natna lianpi nei manin amah gim mahmah hi. That her prayers had no words coming out. A thunget zong a kamin suak lo hi. It was simple. I'm sorry. You okay? No words were coming out. A kam panin gingkhia lo hi thu a nget zong. She was so broken before the Lord Pasian mai-ah lungsim kitamzan in om hi. that only her lips would move while she was crying the cries of her heart. Thu a nget kawm a kah kawm in a muk bek phunphun hi ci hi. That the priest Eli Nu, siampipa in ah, Eli in ah en a. actually thought she was drunk of wine. Lengkah zukham in ngaihsun hi, zukham in ngaihsun hi. Look what he says, verse 14. Bang ci hiam cih leh 14na sungah, tua ahih ciangin Eli in ama kiangah, bang tanvei zukham ding na hi hiam? Na lengkah zu nek khawl in, a ci hi. He thinks she is drunk because she's crying and so heavy of heart that no words are coming out. Ama muk panin a kammal a ging kiza lo ahih manin, a muk phun bek kiza ahih manin, siampi Eli in ah zukham in ngaihsun hi. But look how Hannah responds, verse 15. 15na Hannah in bang ci-in dawng hiam cih leh, ahi hangin Hannah in dawngin, hi lo hi, ka Topa aw, kei pen nakpi takin a lungkham numei ka hi hi. Lengkah zu ahi a, khamtheih zu ahi zongin ka ne kei a, Topa mai-ah ka lungsim a sungkhia ka hi hi. I am a woman of sorrowful spirit. Ka kha nuntakna sungah lungsim kitamzan a om ka hi hi, numei ka hi ci. And I'm pouring out my soul before the Lord. Ka nuntakna, ka kha Topa kiang a sungkhia ka hi hi ci hi. And she goes on to say in verse 16, and I'll just say it and you translate it. Out of the abundance of my complaint and grief, Pasian mai-ah ka haksatnate, ka lungkhamnate ka gen kawm in ah ci hi. Have I spoken unto the Lord. Topa kiang gen ka hi hi tuate ci. Hannah is so burdened and heavy in heart. Hannah pen vangik, lungkhamna vangik nak let lo mahmah ta hi. That all she can do is pray to the Lord and ask Him to bring deliverance in her life. Tua haksatna panin Topa in a hotkhiat ding bek thu ngenin a om ahi hi. Now notice what Eli says to her in verse 17. Eli in bang ci hiam cih lai munah en dih a. Please read. Amen. Tua ciangin Eli in dawngin, nuamtakin pai in, Israelte Pasian in ama tungah na ngetna thu hong pia hi, a ci hi. May the Lord answer your prayer. Na thungetna Topa in hong dawng hen, ci-in Eli siampipa in gen hi. And as we see in verse 18, the scriptures say, she arose and ate. Tua ciang bang ci lai munah, 18na, tua ciang numei in nangma mitah na na sem nop maipha hong musak And her countenance was no more sad. Tua panin amah an ne zo in zong lungnuam pah hi. In other words, she knew her prayer had been heard. Amen. Amah in a thungetna Topa in dawng ahih lam thei ahih man lungnuam ta hi. Verse 19, please read. 19na bang ci, amaute zingsangin tho baih in biakinn ah Topa biak khit uh ciangin amaute khua Ramah ah a inn uh ah a ciah kik uh hi. Tua ciangin Elkanah in a zi Hannah luppih a, Topa in tua nu thungetna pia hi. Nothing has changed from the circumstances in Hannah's life. Ama nuntakna, Hannah nuntakna bangmah kilamdang tuanna om nai lo hi. But she rose in the morning early. Zingsang tho baih in tua panin ah. She worshiped before her God. Topa pahtawi in Topa phat hi. And she and her husband left the tabernacle and went back home. Tua biakinn panin ciah hi, inn ciah hi. Hallelujah to God. Amen. Hallelujah. She is now walking with confidence. Lungnuam takin tua kipanin Hannah ciah thei hi. She has an assurance in her heart. Ama lungtang sungah lungmuanna khat ngah ta. Even though she still does not have a child. Ta nei zenzen nai lo hangin ah lungmuanna nei hi. Hannah is changing her focus. A ngaihsutna khel hi aman. She is now not looking at what she does not have. A neih loh pen panin lung en nawn loin tuna Hannah in ah. But she now is looking to the Lord, the God of her salvation. Ama hotkhiatna Pasian, Topa en ta hi. God is in control. Topa Pasian in na khempeuh ama khut sung koih khin ta hi. No matter what we are going through, i nuntakna sung bang i phu ah bang i tuak zongin na khempeuh Topa in, God is in control. Pasian in ama khut sungah a letsa kawmkawm ta hi. Our job is to rejoice in the Lord always. Eite i nasep ding Topa sungah i lungdam ding ahi. And again I say, rejoice. Kong gen kik mah bang lungdam ding ahi. Hallelujah. Hallelujah. And the scripture says that the Lord remembered Hannah. Hannah i thungetna Topan phawk kik hi ci hi. And she conceives and has a child. Ta nei in, hong gai in ta nei hi amah in. And when the year comes that they are to go back to the tabernacle, kum hong paito kik ciang biakinn ah hong pai kik uh hi. That Samuel, or excuse me, that Hannah says, "No, I'm not taking my child to the tabernacle this year." Hannah in ta hong neih ciang tun tukum pen hih ka ta pen biakinn ah ka paipih kei ding hi ci. Not until I have weaned him. Amah pen hong gol zawh deuh loh buang ka paipih kei ding hi. Because when I take him to the temple, biakinn ka paipih tak ciangin ah, I'm going to leave him there with the Lord forever. Topa tawh mah omkhawm ding, biakinn ah ka nusia suak ding hi ci. Let's skip down to verse 24. 24na. Somebody say, "Praise the Lord." Praise the Lord. Hallelujah. God is faithful. Topa pen muanhuai hi. We just must rejoice in the Lord. Ama sungah lungnuam, lungdam hi. No matter what we're facing, bangbang phu a i tuak, no matter how hard it is, bangbang haksa, no matter how sad we are, bangbang in khasiatna, no matter how difficult it becomes, bangbang haksatna, we are to rejoice in the Lord. Topa sungah i lungdam ding hi. Hallelujah. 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 Verse 24. Numei in amah nawi tawh a kikhensak khit ciangin kum 3 a pha bawngtal khat, annel seu khat le lenggahzu savun thawl khat tawh amah la-in Shiloh a Topa inn ah amah a paipih hi. 25. Tua ciangin amaute in a bawngtal go-in Eli kiangah a naupang a paipih uh hi. Verse 26. Tua nu in, "Aw ka Topa, nangmah a nungta na hih man mah bangin, ka Topa aw, keimah in Topa tungah thu ngenin nangma omna ah hih lai munah a ding nu ka hi. Hih lai mun Verse 27. omna mun lai-ah, omna hih lai mun ah a ding nu ka hi hi. Hih naupang ka ngen hi. Topa in ama tungah keima ngetna hong pia hi." In verse 28. Tua ahih ciangin Topa tungah amah ka kawm hi. A nuntak laiteng Topa tungah amah a kikawm ahi hi, a ci hi. Tua ciangin amaute in tua lai-ah Topa a bia uh hi. Hannah is now going to leave this child Hannah in tu-in a ta pen hih ah nusia suak ding ahi hi. with the tabernacle and the priest to raise. Biakinn a siampi lian pen pan amah khansuah to dingin tua biakinn a nasem suah dingin nusia suak ding hi. How is she able to do that? Bangci in amah hih bangci hih theih ding hi bang? After all that she's been through, a beisa haksatna pan hih bang, after all the hurt, nasakna, lungkhamna, simmawhna panin, all the shame the adversary tried to place upon her, ama tungah kizahpihna, maizumna tampi a tuah khit nungah hih danin hih bangci hih theih lai diam? And yet now she's going to leave this child Tua ta pen aman tu nusia ding hi ta hi biakinn ah. with the priest at the tabernacle. Siampipa tawh nusia ding hi ta hi. Praise the Lord. The key is, Hih lai munah a thupi in bang hiam and the lesson for you and me tonight, tuni takin hih lai munah i sin ding, i theih ding na bang hiam? that as we read Hannah's prayer, Hannah i thungetna i et ciangin, as she leaves her child with the priests, a ta siampipa tawh nusiatna mu i et ciangin, she gives us understanding amah in eite tungah telna hong pia as to the proper perspective a hoih Pasian a hoih kizahtakna, zahtakna The correct the circumstances of our life. Ama nuntakna sungah a thupiangte tawh et ciangin a hoih lamin i et theihna That allows us to live the life of victory and faith. Upna tungtawnin gualzawhna hong musak hi cih pen i mu thei hi. In chapter 2, A lian nihna sungah we're going to see, or you can read, Hannah's prayer. Hannah i thungetnate zong sim thei uh teh. She's going to talk about how great the Lord is. Pasian bang, Topa bangzah lian hiam. She's going to talk about how holy God is. Topa bangzah siangtho hiam cih gen. How strong God is. Bangzah thahat hiam cih gen. How merciful God is. Bangzah Topa in hehpihna nei hiam cih. How God always provides. Topa in huh, bangzah huh thei hiam cih. And how just God is. Bangzah Topa hoih hiam, thuman hiam cih. But I want us, just for a moment, Tuna, hih lai munah kong ka deih inah, eite inah en pak le hang. To focus on the beginning of her prayer. Ama thungetna masa lai ngaihsun dih ah. Notice what she says in verse 1. A neu khatna bang ci. Please read chapter 2, verse 1. A lian nih a neu khatna bang ci, Hannah inah. Hannah in zong thu ngen in, Topa tungah ka lungdam a, Topa hangin ka kipak hi. Amen. Nong huhna hangin ka galte ka nuihsan hi. Praise the Lord. Praise. My heart rejoices in the Lord. Topa sungah ka lung a dam hi ci. My horn is exalted in the Lord. Topa sungah ka gualzo hi ci. And at the end of verse 1, A neu, a tawpna bang ci, neu khatna. Because I rejoice in thy salvation. Topa nang huhna sungah kei ka lungnuam hi, ka lungdam hi ci. The key to overcoming discouragement. Lungkiat theihna kim le pam panin, tuate panin ah, gualzawh theihna dingin bang hiam? The key to overcoming a overwhelmed heart. I lungsim lungkhamna tuamtuam panin gualzawhna ding bang hiam ci? The key to overcoming a broken heart. Lungsim kitamzan panin i suahtak theihna bang hiam ci? Is to have our focus on the Lord. Topa mitsuanin Topa bek ngaihsun dih ah. Hannah says, "I rejoice in the Lord." Hannah in bang ci, Topa sungah ka lungdam hi ci. While she had rejoiced in having a child, Ta nei in a lungdam in Topa sungah. While she had rejoiced in having a husband, A pasal tawh nei in pasal tawh Topa sungah lungdam in. Her most important priority A thupi penpen ama adingin bang hiam was to rejoice in the Lord. Topa sungah lungdamna hi. Hallelujah to God. Hallelujah. When she focused her eyes on the Lord, Topa sungah a ngaihsutna thupi a koih ciangin, it was then that her prayers were answered. A thungetna Topa in dawng pan hi. She knew no matter what she faced the rest of her life, A nuntakna sungah tuah khak thute when she was rejoicing in the Lord, Himahleh tua kawmkal panin zong no matter what she faced, bangbang a phu zong, bangbang tua zong, Topa no matter how hard the battle might be, bangzah in haksa in galdona hi mah, when she was rejoicing in the Lord, Topa sungah lungdam pen, everything would be all right. Na khempeuh hi thei piang ding hi ci. Hallelujah to God. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Things don't always work out the way we want. Na khempeuh i deih bang piang thei piang khol lo hi. But God's timing is always perfect. Hi zong Pasian hun pen na pen a hun lian ahi. The Lord always answers our prayers. Topa in thungetnate tawntung hong dawng gige. Sometimes it's not the answers we desire. I deih dan hun in hong dawng lo mai thei hi. Sometimes things don't happen as we would hope. I ngaih, i lamet bang na hong piang lo thei hi. But when we know we are rejoicing in the Lord, Topa sungah i lungdam ding a i thei hi. No matter how it works out, bang a piang, a piang kei, no matter what the circumstances are, kim i pam ah bangbang a piang zong na, we know God is on our our side. Topa ei lamah om hi ci theih ding ahi. And the Bible says, if God be for us, Topa, Lai Siangtho Topa Pasian pen eite a hi. Who can be against us? Kuamah in eite hong su zo lo ding hi. The Bible says nothing can separate us from the love of God. Lai Siangtho Pasian in ama hong itna tawh kuamah in hong khen zo lo ding hi. And therefore we are to rejoice in the Lord. Tua ahih manin eite Topa sungah i lungdam ding ahi. Rejoice in the Lord always. Topa tawh tawntung i lungdam ding ahi. And again I say, rejoice. Kong gen kisa mah bang lungdam. Hallelujah to God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah to God. Hallelujah. I'm going to worship God. Hallelujah. I choose to rejoice in God. I'm not going to let anything keep me from rejoicing in the God of my salvation. Topa in eite hotkhiatna hi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Let's go to Psalm 61. Late lian 61na en dih a. Psalm 61. Late lian 61na en dih a. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise God. Read verses 1 and 2. A neu 1 pan 2na sungah, Pasian aw, ka kikona aw hong za inla, ka thungetna hong ngai in. Ka lungsim a neu ciangin leimong panin nang kong sam hi. Keimah sangin sangzaw suangpi tungah hong paipih in. When my heart is overwhelmed, Ka lungsim vangik lian mahmah in. When life is very hard, Nuntakna sungah haksa mahmahna hileh. When I don't understand what is happening, Ka nuntakna sungah bang piang hiam cih ka tel zo kei zongin. Hallelujah to God. Lead me to that rock. Kei sang sangzaw suangpi tungah hong paipih. When I can't understand what's going on in my life, Ka nuntakna sungah bang piang hiam cih ka tel zawh loh thute. And my heart is broken, Ka lungsim kitamzan in. Lead me to that rock. Topa aw, a sangzaw suang tungah kei hong tonpih in. That is higher than I. Kei sang a sangzaw a ci hi. Because, Bang hang hiam cih leh. Verse 3. A neu 3na bang ci. Bang hang hiam cih leh nang keima bukna na hi a, galte langah tausang muanhuai na hi hi. God loves you. Topa Pasian in hong it hi nang. And so when you are overwhelmed with life, Na nuntakna sungah haksatna tawh na om laitakin, get to the God of your salvation. Hotkhiatna Pasian kiangah He will provide a shelter for you. Amah in eite bukna He'll be the strong tower for you. Eite ading tausang muanhuai hong hi ding. The way we get to our God is by worshiping Him. Pasian kiang i zot theihna ding lampi koi bang hiam cih leh amah phatna biakpiakna hi. Rejoice in the Lord always. A tawntungin Topa sungah lungdam hi a. And again I say rejoice. Kong gensa mah bang lungdam un. Hallelujah. Hallelujah. When my heart is overwhelmed, I'm going to rejoice in the Lord. Ka lungsim kitamzan in vangik hi mah leh, When things are going bad, I'm going to rejoice in the Lord. Bang bang a piang zong kim leh bang Topa sungah lungdam hi. When I feel sick in my body, I'm going to rejoice in the Lord. Ka nuntakna pumpi tawh dam lohna om phial zong Topa sungah ka lungdam hi. Let everything rejoice in the Lord. Topa sungah na khempeuh lungdam un. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hannah, on the most difficult day of her life, Hannah i nuntakna sungah a haksat mahmah nite hi. The greatest sacrifice she was ever going to make. Amah in a kihih piakkhiat theih tawpna pen ahi, bang hiam cih. As she left her child with the temple, A ta pen biakinn ah nusia hi. She prayed, "I rejoice in the Lord." Topa sungah ka lung a dam hi, ci-in thu ngen. When we are rejoicing in the Lord, Topa sungah i lung a dam ciangin, no matter what we are going through, bangbang a piang, i piang, a piang nate, no matter what sacrifice may be asked of us, bangbang i hong kingen ahi phial zongin, we have the peace and strength of God to keep us. Pasian sungah lungnopna, thahatna i nei. And the peace and strength of God to protect us. Topa thahatna in, Topa nopna in eite hong kem hong dal. Our God is our Savior. I Topa in eite Pasian, eite honkhia pa hi. And He created us to worship Him. Amah in eite amah phat dingin hong bawl. Every day may we learn from Hannah Nisimin ah eite in Hannah tungtawn pan i sin ding ahi. That we will rejoice in the Lord. Topa sungah i lungdam ding ahi. Amen. Amen. Let's stand together and let's do that right now. I vekin ding to khawm, i vekpi in ah tuna. Hallelujah, Topa sungah lungdam ding. Let us rejoice in the Lord. Topa sungah lungdam ding hi hang tuni ta. Lord Jesus, we love you and we trust you. Hallelujah. Praise the Lord. We believe your word and your presence in our lives. Lead us to that rock that is higher than I. We're gonna rejoice in the Lord. Glory, glory. We're gonna rejoice in the Lord no matter what is going on in our lives. No matter what battles we face or challenges, we're gonna rejoice in the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Lead us, oh God. Oh, Topa nangman guide us by your Spirit. Oh, makaih. And when our heart is heavy, we're gonna worship you. When our bodies are weak, we're gonna worship you. When we are weak, then I will rejoice in the Lord. He is the horn of my salvation. Praise the Lord. He is the strength of my life. I trust in the Lord and worship His name. Be exalted and glorified in my life, oh God. Hallelujah. In the name of Jesus Christ, be exalted in my life, oh Lord. Lift up your horn of salvation in my life. Hallelujah. Move in my midst, oh God. Take care of the needs of my life. Build my faith in you, oh God. In the name of Jesus, be exalted, oh Lord. Be the horn of my salvation. And may the power of your Spirit rest upon me and anoint me with the glory of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Do your work in my life. Do your will in my life. Hallelujah. I choose you. I choose you. I choose to rejoice in you. I will rejoice. Hallelujah. Praise the Lord. Ishamba ya korondo botoloba. Iye mi lo mondo lo kopo. Ilame betelo motori amelo ya saya. Ka gim ka pam uh bangbang a piang zongin, nangma sungah lungdamna ka nei. I rejoice in the Lord. Amen. Hallelujah. Topa, bangbang ka tuak zong Topa, nang sungah lungdam tawntung ding hi. Na tate I rejoice. Oh, hallelujah. Nangman lam hong lam. Nangma sungah lungnuam. Lungdam Topa. Kote khamuanna, kote bukna, kote khuavak, kote tausang muanhuai nangmah hi Topa. I choose to rejoice in the Lord. Kote hotkhiatna pa Jesu nangmah hi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise God. Amen. Praise God. Na tate nong om. Ilambi kaya rom. Kote la za nong om khin zong. Amen. Note nih le thum bek na hi zong. Hallelujah. Keima min tawh na kikaih uh leh, note la za kawm a ni ci mah. Topa nang na hoih. Kote la za nang om khin zong. Nangmah Kha Siangtho nong makaih. Hallelujah. Topa nangmah kammal ban ko. Phat ding a kilawm Topa Jesu. Jesu. Nangmah nong luang ngiat ta. Nangmah Kha Siangtho. Lungnop tawh nangmah na tate lungnop khamuanna suahtakna Topa nangmah. Hallelujah, hallelujah. Lungsim takpi tawh kiko na tate thumna. Amen, hallelujah. Khamuanna, lungmuanna, lungnuam Nangmah kikim, nangmah hong tungsak in Topa. Na hoihna lamdang deuh sak in. Nangma suak Topa. Amen. Khanlawhna. Amen. Oh Topa, thakin hong tungsak. Jesu kong phat uh hi. Nong ompihna kicing. Nangmah kong lam. Nong ompihna kicing. Nangmah kong Kote nangmah nong nusia ngei kei hi. Nong taisan ngei kei hi. Nangmah hong ompih. Halleluiah, halleluiah. A tawntungin Topa nong ompih. Halleluiah. Halleluiah, Topa lungdam ung ei. Na tate sungah nangmah thakin hong ompih. Amen. Halleluiah. Nangmah sungah lungnopna, khamuanna kicing Topa nangmah kiang pan daihna, nopnate hong tungsak ngiat ta in. Nong itna kicing hi Topa. Tuni takin Topa na kammal, oh, na thu nungta Topa tuni tak na tate sungah gah hoih gah pha hong gahsak in. Oh Topa nangmah in Topa, oh, ka zak uh thute na minthanna na vangliatna hong sak ngiat ta. Amen. Nangmah sungah ka zung thuk khalna hong sak ngiat ta. Nangmah sungah Topa, oh, ka nuntakna sung kim le pam ah haksatna, lungkhamna, oh, gilkial dangtakna, oh, dahna kahna, oh, thanemna, oh, lungkhamna in hong tuam phial zongin nangmah sungah lungdam tawntung dingin na tate nangmah kiang pan hong pai lungnop tawldamna, khamuannate hong pia ngiat ta in. Amen. Oh Topa lungdam ung ei, nuam ung ei. Na min kong phat uh hi. Bangbang a piang zong Topa na tungah lungdam uh. Kote kihotkhiatna, kote hong honkhiapa, kote hong bawlpa Jesu na min kong phat uh hi. Topa na min kong liansak uh hi. Amen. Tuni takin ka hihna khempeuh, ka kalsuanna, oh, hih hun tomno nong piak thupha, nangmah ka hihna khempeuhte nangmah minthanna, na vangliatna sak ta in. Ka zak uh thute, na kammalte Topa, oh, za ngai mite, oh, kuamah peuh adingin Topa nangmah sung kikhelna, kilamthakna, zung thuk khakna hong sak ngiat ta in. Amen. Nangmah sung zung thuk khakna, nangmah sung thahatna hong sak ngiat ta in. Na minthanna, na vangliatna hong sak ngiat ta in. Lungdam ung Topa, hunte nuamten nong gualzawhpih a pat pan a tawp dong nong gualzawhpih man nuam uh. Ka hihna khempeuhte uh na minthanna, na vangliatna hong sak in ci-in, ka neih lah hunte Topa nangmah Kha Siangtho nong ompih nong makaih ding uh ci-in, lungdam in Jesu na min thu ngen na khut sungah kong ki-ap uh hi. Amen. Halleluiah. Praise. Halleluiah.